Helo, Mr. Matthias fan hyn, a mae'r fideo hyn am Fortnite a Jarvis. Mwynhewch! Mae hwn yn fideo newydd. Dyw hwn ddim yn fideo tutorial o gwbl, ond mae hwn yn fideo am Fortnite. Fortnite. Nawr, mae Jarvis fan hyn, a dwi ddim yn gwybod pwy yw nes i heddi, wrth gwrs, wedi cael ei banio am fywyd am twyllo ar Fortnite. Mae'n debyg o fe'n defnyddio aimbots, a mae rhain yn erbyn rheolau Fortnite. Nawr, i fod yn onest gyda chi, pwy sydd yn darllen y rheolau i gyd. Ond mae'n un peth sydd yn eitha pwysig bod chi ddim yn twyllo. Dychmygwch chi mynd ar-lein a mae rhywun yn twyllo neu'r enech erbyn chi, byddwch chi ddim yn hapus amdano hynny o gwbl. Ac mae fe wedi bod yn creu fideos o fe yn twyllo. So mae Fortnite wedi cywgwbio bant a digon teg am hynny. Ond peth sy'n ddiddorol iawn, o'n i ddim yn gwybod pwy yw ac o'n i'n darllen yr erthygl fan hyn, a mae'n dweud bod 2 miliwn subscriber gyda fe ar YouTube. So wedyn, es i ar fy hoff social blade a gweld fan hyn gwybodaeth amdano fe fan hyn, ac i chi'n gweld mae gyda fe 2 miliwn subscriber, ac yn hefyd, dyma'r arian mae fe'n ennill bob mis o YouTube, rhywbeth rhwng 2,000 a 53,000 y mis. Ac hefyd, edrychwch chi hyn, mae fe'n ennill rhwng 39,000 y flwyddyn a 637,000 y flwyddyn. So mae hwnna'n llawer fwy na athro. Ac amser mae rhywun yn dweud bod chwarae gemau ddim yn talu, o falle bod e. So nawr ni yn gwybod pam mae Jarvis yn crio, achos mae fe newydd colli yr arian hyn i gyd. Ond pam dwi'n dweud hyn? Wel, neithiwr ar Facebook, oedd rhywun wedi rhannu rhywbeth gyda fi, a dwi'n meddwl mae fe'n eitha pwysig i rhannu fe gyda chi nawr. Rhag ofn i chi meddwl bod twyllo yn rhywbeth dda i wneud. So, dyma fe fan hyn, ac jyst i ddangos i chi beth mae'n gweud, at the entrance of a gate of a university in South Africa, the following message was posted for contemplation. Okay? Destroying a nation does not require the use of atomic bombs or the use of long-range missiles. It only requires lowering the quality of education and allowing cheating in the examinations by students. Patients die at the hands of such doctors. Dychmygwch, os mae meddygon wedi graddio oherwydd twyllo, maen nhw'n mynd i lladd bobl. Buildings collapse at the hands of such engineers. Money is lost by the hands of such economists and accountants. Humanity dies at the hands of such religious leaders. Justice is lost at the hands of such judges. The collapse of education is the collapse of the nation. Nawr, weithiau, mae'n bosib i chi twyllo. Ond, beth mae hwnna, pa effaith mae hwnna mynd i cael arnoch chi yn hir dymor. Ac os ewn ni nôl nawr i fan hyn, chi'n gwybod, fi'n siŵr bod Jarvis mynd i wneud digon da. Fi'n siŵr nawr mae yn mynd i cario ymlaen ei sianel a rhyw cyfeiriad arall a dal ennill arian mawr, achos mae fe'n rhan o rhyw tîm e-sports, FaZe Clan hefyd. So, dyna ni. Os mae gyda chi unrhyw sylw o gwbl hoffech chi roi lawr, jyst rhowch chi lawr yn y gwaelod fyna. Hefyd, os ych chi'n gwybod am unrhyw beth hoffech chi fi jyst trafod fan hyn, jyst rhowch chi lawr yn y sylwadau a na i fideo cyflym amdano fe hefyd. So, hwyl am nawr ac dyna y fideo stael newydd am Fortnite, am Jarvis, am twyllo. Hwyl am nawr. Ta-ta.